Aba waziri au kurwa ase kaunti ya Kisii nigo baikirana ase nsemo ya Kiomoncha imeye bunge ya Kitutu Chache North kaunti ya Kisii bakoragwa no mwaziri bw'oburemi kaunti ya Kisii Elijah Okemwa aso kubwatesia abamenyi benseme yo ochengera litiko ly'oburemi bw'echinsu ensengi magose aquaculture day elyo liko chengerwa kiro mwaka echitariki 20 omotyenyi ogatano chinga kiekyo abalemi nigo basemigwa kubwatera koboko obulemyo oboiga elyo kwegenderera kebogima egera bono tuanyode that knowledge togenderera korenda chinsu cheito na ko expand egera chinsu guchikobeka chibeso muguko ito ebinto mbire toteberete itari gotorentera chibesa lakini enswe igoko nyenyora yaso ariko gokoria afya yao ya improve karocha abaire jinyinge kwaona lie neighbor yao agento gekoro kungendagira onde bwensi muna twensi torankoragira tore ekara more bikundi ojansega nasoma kibesa buna chigo chigoja ekara more bikundi rero nore mbali baguta support kibesa bajakire gotiga kwa individuals kibesa ose bache bakugorere chiombe ose bache bakugorere tinga rero iga bakorigereria ekero mwabeira mubune bikundi babeka kibeso mwararanga asege kundi nkimo ngaimo kubeka kibesa echo nigo boigo omwaziri bwa mache nebintu bitwetana inele abwari asemya abantu kolenda chindoche amona matibo elyo oburemi buno boiga konyora libagali abene elyo gokonya abalemi konyora engelia yabo ya butambe takobanga ndogendrete melingamu amata atogotwana talikobo ibo tumole mwalera mwataba umwe ito mugambi ito nere busimbara tutokanya amaji tuaja tuachinde bisima ebisilevi tuita kogende waiga mambi na mambi ende emyaka ito tumukorbono yana tole ebisilevi mata itakobo emma itarrateri kitente kirikira haribu na restaurant enda rote kitente ntiare ngostogo soimi ebire bonka yetendiro ebire bintu nyata atenge tebro nengenji ikorenda amache aitota abaisogosira lakini ndiko tukorire tuata bana ya pedro bolemu gatebe melingamu n'isamaji melingamu yore ndebemo yemiya efebinto binde lakini yeko n'isamaji yakora yatarira bali ya rekora ya basidi kumana yagara kisi kitoko kansigo sina ndahagera litego sima katoka ba ikora mpote bali insurance matezi lego ase chinga kiechyo nigo omwaziri o sports and culture agania abasae kubwatera koboko oboremi oboiga engaki chinga kiechyabono ogokeana gwechigasiko gendete kwene kigwa ase boigo bwarekanire oboremi oboiga gotwara chibesa so niwe waso asoboremi wechinswe etari mwana igora gara kore school banyora sibago norero sabonara kiyenso ari ekodiwe bwemo naranga rimwe montaise kubeka chinswe niyomo etoto agara mechifama yavuta manene abate bitamanene parwewa iyo na rego jima ekina kyo yantakanana kuripota ya Igetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi.